Nyob zoo tsoom mloog sawv daws, zoo siab ntau hnub no kuv rov qab txais tau ib zaj dab neeg qub qub hais txog lub zos Pas Dej Tauv dua ib zaug ntxiv. Zoo siab thiab thov ua tsaug rau tus txiv hlob uas nyob rau sab Xam Nwm, nws tseem muab nws ib ntu neej qub qub yav tag dhau los coj los tham ua dab neeg rau kuv, kom kuv muab tham tso rau saum huab saum cua no rau nej sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Zaj dab neeg kuv yuav tham mus tom ntej no tej zaum muaj qee ntu qee lub ntsiab lus uas zoo mloog thiab nej yuav tsis tau hnov dua li. Thaum tus txiv ntxawm nws khiav los nyob rau sab Paj Tub los yog sab Paj Tub Dua Hoos pem ces yog xyoo 1982 mus rau 83 lub sij hawm thaum ntawd xwb. Peb cov niam txiv kwv tij Hmoob lawv khiav teb tsaws chaw los mus nyob sab ntawd coob coob tas zog. Lub sij hawm thaum ntawd mas nyob rau lub zos Pas Dej Tauv uas yog tus txiv hlob no hais rau kuv mas yeej hais tias muaj ntses tas zog. Hais txog kev nrhiav noj nruab dej xwb ces yeej tsis nco txhawj txog li. Tsis hais peb cov Hmoob los yog cov Nplog cov pob thawj pob yib uas nyob raws sab ntug Pas Tauv los yog nyob raws cov niam dej loj uas nyob rau hauv lub Pas Tauv no ces yeej nrhiav noj ib yam nkaus xwb. Yog li thaum ntawd tus txiv hlob no nws coj nws ob tug poj niam nrog rau nws yim tus me nyuam. Nyob li ntawm tus niam loj ces twb muaj rau tus me nyuam lawm, ho nws tus niam yau ces nyuam qhuav muaj ob tug me nyuam xwb. Lawv cov niam txiv tub khiav sab qaum teb ntawm lub teb chaws Los Tsuas los mus nyob rau sab Duam Hoos Paj Tub lub nroog 516 ntawd. Ces thaum ntawd lawv los mus nyob ces lawv yeej los mus nyob txom txom nyem xwb, lawv los mus nrog kwv nrog tij nrog cov Hmoob uas sib zeem ua kwv ua tij hauv nyob xwb, vim cov niam txiv yug ib plab los yog cov kwv tij ib tug dab ib tug qhua ntawd ces yeej khiav dhau sab ntuj tim ub tas lawm. Ces thaum lawv los nyob li ntawd ces txoj kev nrhiav noj nrhiav haus nyob rau nruab dej los tus txiv hlob no nws yeej tsis tshua keej puas tsawg, vim lawv nyob lawv qub teb qub chaw yeej tsis muaj dej loj nrhiav noj nruab zoov nruab tsuag xwb, tab sis rov qab los nrhiav noj rau nruab dej ntawd ces yeej yog ib txoj kev uas nyuaj tas zog rau nws. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd lub xyoo ntawd ua cas ntuj nag ho nqis ntxov ntxov tas zog, poob nthav rau lub rau hli yuav luag tag yuav nqis rau lub xya hli ntawd tseem los ib kab nag loj loj tas zog. Ces tus txiv tsev no mas los yog tus hlob no mas muaj lub npe hu ua Npliaj Tsheej. Ces tus txiv tsev Npliaj Tsheej no ces yog ib tug neeg yeej tsis txawj luam dej, yeej tsis keej nrhiav noj rau nruab dej, tab sis ntawm nws ib sab tog tsev ntawd ho muaj ib tug tub hu ua Tub Kaus. Tus Tub Kaus no mas ho yog ib tug neeg uas txawj txawj nrhiav noj, yeej ib txwm xeeb txawm los nyob rau lub teb lub chaw ntawd ces txoj kev nrhiav noj nruab dej xwb ces nws paub paub tas zog. Ces thaum los kob nag ntawd uas yuav luag tu, ces lub sij hawm thaum yuav luag tu ntawd no mas twb yuav tsaus ntuj lawm thiab. Ces nws tseem khiav khiav tuaj hais rau tus txiv tsev Npliaj Tsheej no uas yog tus txiv hlob no hais tias, Tij laug, kuv saib nej nyuam qhuav los nej tsis muaj dab tsi noj thiab, ces hnub no ntuj ho los nag zoo zoo thiab. Kuv nyuam qhuav ntxiv ntxiv tau ib lub nyuag vas tod, ces koj npaj es kuv tuaj coj koj es wb pais nrhiav noj. Wb pais ntaus ntses raws cov me nyuam dej uas nyob raws tus dej Paj Tub no los yog pais ntaus ntses raws tus ntug Paj Tub no. Tus dej Paj Tub no mas muaj muaj ntses tas zog. Yog koj nrog kuv pais ces kuv ntaus laib li cas wb noj li ntawd, yeej paub hais tias koj tsis nyuam qhuav los tsis tau muaj vas tej ntawd los koj nrog kuv mus. Thaum no tus Tub Kaus tuaj hais tas li no rau tus txiv tsev Npliaj Tsheej ntawd, ces tus txiv tsev Npliaj Tsheej ntawd tseem hais tias, Ua li ntawd me tub, nyob los ntuj los nag ib hnub no twb nyob nyob tes taw caws yaum tes taw loog tag li no lawm, ces koj pais npaj nqa koj lub vas tuaj ces kuv nrog koj wb mus ntaus ntses thiab pais seb puas lab ob peb tug coj los ci rau poj niam tub se noj, vim poj niam tub se los ntsia ntsoov yus xwb. Ces thaum ntawd tus Tub Kaus thiaj li khiav khiav pais nqa kiag nws lub vas, ces nkawd ob txiv tub ntawd los yog ob kwv tij ntawd cia li tawm ntawm qhov ntawd los mus lawm. Ces lawv lub teb chaws nyob rau sab Duam Hoos ntawd los mus rau sab Paj Tub mas yeej yog deb tsis tsawg thiab na, mus rau tus dej Paj Tub ntawd na yeej yog ib nyuag qho ib nyuag ncua kev thiab. Ces tom qab thaum nkawd mus txog rau tus dej Paj Tub ntawd ces twb yuav luag tsaus ntuj pom kev zim zuag lawm, tab sis ntuj tseem los nag tshauv kom si xwb. Ces thaum ntawd muaj ib ruam dej uas nyob kiag ntawm nkawd hauv ntej uas nyob rau lub vov hav yeej tsis tshua loj puas tsawg thiab. Tus dej ntawd no mas yog caij ntuj qhua mas yeej tsis muaj dej ntws lawm, tab sis ntuj los los nag li ntawd ib hnub lawm thiab ces qhov ntawd mas yeej tsaws npoo daj rhuv xwb. Ces ntawm qhov dav mas muaj kwv yees li rau daj diam thiab, yeej yog dav thiab tab sis nws ho tsis tob, Yog koj kwm rau hauv ces tsuas txij duav los txij nim no qaum pob tw li ntawd xwb. Ces thaum no ces tus tub kaus ntawd hais rau tus txiv tsev Npliaj Tsheej no hais tias, Tij laug, tus dej no kuv tuaj mus tseem loj tshaj no kuv twb kwm dhau thiab. Hnub no wb tuaj yeej loj lawm thiab os, tab sis twb tsis tau loj li zaum tas los kuv tuaj tuaj thiab ob peb zaug tas los kuv tuaj tuaj. Nws lam loj dav tsawv li no tab sis nws ntiav ntiav thiab hauv ho muaj nim no cov pob zeb, tshig pob zeb xwb tsis muaj pob zeb loj. Ces nyob li ntawm tus dej ntawd no mas nws ho muaj ib co cev, yog cov cev hav dej uas nyob raws tus dej ntawd ntau ntau tas zog thiab. Ho muaj ob peb tsob cev nyob ntawm qhov nkawd yuav hla ntawd nram hav zog kwv yees li ob dag ntau nrad, ces ho muaj ob peb tsob cev loj loj luaj nkaus li coj dab teg thiab luaj nkaus li coj dab taws nyob rau hauv plawv dej. Ces thaum ntawd ces tus txiv tsev Npliaj Tsheej no nws tau teb rau tus kwv kaus no hais tias, Au, koj twb tuaj tuaj koj twb paub ces tsis ntshai, koj mus ua ntej kuv maj mam lawv qab laib kawg. Ces thaum no tus txiv tsev Npliaj Tsheej ntawd ces nws ho tsis nqa vas tab sis nws ho nqa rawv ib lub me nyuam khub uas cov khub nyob rau xeeb laus thaud uas lawv siv siv ntawd yeej yog muaj cov khub nplog lawm. Ces thaum no ces tus txiv tsev ntawd nqa rawv lub nyuam khub ntawd ho tus kwv kaus no ces yeej nqis mus ua ntej. Ces thaum nqis mus txog rau hauv nim no plawv dej ces tus kwv kaus ntawd hais rau tus txiv tsev Npliaj Tsheej no hais tias, Tij laug, koj los laib kawg, dej twb tsis ceev, koj los maj mam los. Ces thaum no ces xyov tus txiv tsev Npliaj Tsheej nws twb los ob peb ruam muaj kwv yees li ib dag ntau rau tim ntug los rau hauv lawm. Nws npleem dab tsi los yog nws hais tias nws zoo nkaus nws tsuj tau ib lub pob av uas yog cov pob av nyob raws hav dej uas nplua nplua es yuav ntais zoo nkaus yuav ntais tsis ntais ntawd na. Ces nws tseem npleem ib qho ko taw ntawd ces nws tseem vuag tsis tau ces lub khub ntawd los dej cia li muab ntaus ceev tsawv thiab ces ncaj qha muab nws ntaus ces nws ho poob mus ti nkaus rau nram ob peb tsob niag cev uas nyob rau hauv plawv dej li ntawd. Ces thaum nws mus txog ntua nrad ces nws txhais tes vuag kiag tau tsob cev ces nws lub taub hau twb mus nplawm kiag rau ib tug nyuam ceg khaub uas nyob rau hauv lawm thiab. Ces nws sawv tsees qhov ntawd los vuag tau li ntawd ces nws mam cuab tim tau nws mam sawv tau ces tus txiv tsev los yog tus txiv hlob Npliaj Tsheej no nws taub hau ces twb los ntshav liab vog lawm lauj. Ces thaum no ces tus kwv kaus thiaj li tso plhuav nim no nws lub vas rau hav dej ces muab kiag ib txoj hlua, cov laus txheej thaud uas lawv mus ntaus ntaus dej loj mas lub vas ntawd saum lub coos mas lawv yeej khi ib txoj hlua. Ces muab txoj hlua ntawd khi kiag nws txhais tes tso plhuav lub vas ntawd rau hauv hav dej hauv ces nws thiaj li pais vuag tau tus txiv tsev Npliaj Tsheej no ces thiaj li hais rau tus txiv tsev no hais tias, Tij laug, koj puas ua cas mas? Ces thaum no tus txiv tsev no thiaj li hais rau tus kwv kaus no hais tias, Tsis ua cas, zoo nkaus kuv tsuj tau ib lub nyuag pob av pem nplua nplua kuv cia li npleem taw li no ces kuv cia li raug dej muab tshoob ntxeev tiaj li no los mus li lawm xwb tab sis tsis ua cas thiab. Ces thaum no tus kwv kaus saib mas tus txiv tsev Npliaj Tsheej no ntsej muag twb daj tag ho qhov los los ntshav ntawd los zoo nkaus los loj tsis tsawv thiab ces thiaj li hais tias, Tij laug, koj taub hau los los ntshav thiab wb puas mus ntaus ntses ntxiv lawm los yog rov qab mus pem tsev? Ces thaum no tus txiv tsev Npliaj Tsheej kuj hais rau tus kwv kaus no hais tias, Me tub, wb twb tuaj ntev ntev li no lawm ces deb deb lawm thiab ces twb hla qhov no sab tid nyaj ntaus ntses rau sab nraum lub me nyuam caj qaum roob me me sab nraud xwb pom. Nws hais tias, Yog kawg, ntaus rau qhov nraud ib nyuag dej ib nyuag nim no taag zog es zoo ntaus vas zog. Ces wb hla no mus rau sab nraud xwb ces yog li ntawd ces pais ntaus ntses ib pliag wb mam pais nyob, koj tsis ua cas tiag tiag pom? Ces thaum no tus txiv tsev Npliaj Tsheej los kuj txua teb rau hais tias, Tsis ua cas, tsis ua cas, pais laib kawg. Ces thaum no nkawd thiaj li tawm ntawm qhov ntawd los mus lawm ces nkawd twb los mus ntaus ntaus ntses xub ntawd nkawd kuj ntaus laib ntau kawg li thiab nkawd lub khub ces dej muab ntaus li ntawd ces nkawd yeej nrhiav tsis pom li lawm thiab os. Ces nkawd tsuas txiav hmab thiab phua ncau raws cov niam dej los raws tej ntug dej ntawd coj los chob nkawd cov ntses ces nkawd twb ntaus laib ntau kawg lawm. Tab sis thaum nkawd ntaus ntawd ces twb tsaus ntuj ntawm qhov muag kiag lawm ces nkawd maub maub ntaus ntaus li ntawd mus ib chim kwv yees li 7 moo yuav txog 8 moo ntawd ces thaum no ces nkawd cov ntses ntau thiab nkawd ho tsis muaj chaw rau lawm thiab lauj. Ces tus kwv kaus thiaj hais rau tus tij laug Npliaj Tsheej los yog tus hlob Npliaj Tsheej no hais tias, Tij laug, wb tsis muaj dab tsi rau ntses thiab wb ho ntaus ntev lawm thiab ces cia wb ntaus li no xwb es wb pais tsev, thiab raug koj qhov saum ko kuv ntsia los ntshav tu tsis tau zoo heev thiab ces wb pais tsev, cia lwm lub sij hawm wb mam tuaj kom ntxov es kom xob mob maub li no. Los los nag li no ces wb ho nrhiav tsis tau taws rauv thiab ho tsis muaj teeb thiab ces cia wb ntaus li no xwb hmo no na. Ces thaum hais li ntawd tas rau tus txiv tsev Npliaj Tsheej los yog tus hlob Npliaj Tsheej no ces nws tseem hais tias, Ua li ntawd ntuj los los nag thiab ces cia wb ntaus li no xwb es wb los mus tsev. Ces nkawd cia li los mus li lawm os. Ces kuj tsis nco qab xav txog hais tias yuav muaj dab tsi thiab ces tom qab ntawd ces tus txiv tsev ntawd tseem ua npau suav hais tias, ua cas nws mus txog rau ruam dej ntawd es tseem muaj ib tug thaub laus laus plaub hau dawb paug, qhov no mas nws yog ua npau suav xwb no na. Tus thaub laus laus no mas yeej nyo ntshawv ntshis rau ntawm qhov uas nws npleem taw poob ntawd rau nrad. Nyo ntshawv ntshis hauv plawv dej li ntawd ces nws tseem hais rau tus yawg laus laus ntawd hais tias, Yawg, koj yog leej twg es twb yuav tsaus ntuj lawm ua cas koj ho los nyo ntshawv ntshis li ko, koj nrhiav dab tsi no? Ntawm tus yawg plaub hau dawb dawb no mas nws yeej nrhiav rau pem rau nrad, xuas pem xuas nrad txog cuag li neeg xuas ntses na. Ces tus yawg no tau teb rau tus txiv tsev Npliaj Tsheej no hais tias, Ob tub, twb yog kuv muab kuv ib qho khoom tso rau hauv no na, es ua cas cia li tsis pom lawm, tsis yog leej twg tuaj dhua kab dhau kev, leej twg muab khaws los leej twg muab phoom txav rau qhov twg lawm cas kuv xuas tsis pom li lawm. Ces thaum no tus txiv tsev Npliaj Tsheej no thiaj li hais tias, Yawg, ua cas koj yam khoom es koj ho tsis muab tso rau tim ntug mas, es koj ho muab tso rau hauv plawv dej hauv ko, koj tso hauv plawv dej li ko ces ntuj los nag loj loj no ces dej muab tshoob mus lawm os. Twb yuav tsaus ntuj lawm, txhob nrhiav nrhiav os, los mus tsev. Thaum no ces tus yawg tau teb txuas ntxiv rau tus txiv tsev Npliaj Tsheej los yog tus hlob Npliaj Tsheej no hais tias, Ob me tub, kuv yam khoom no ces yog tsis yog neeg phoom thiab tsis yog neeg nyiag ces dej yeej ntaus tsis txav li os, tej zaum yog neeg phoom lawm xwb. Ob, yog kuv nrhiav tsis tau li no ces ntshe kuv rov qab mus ntshe kuv poj niam tub se lawv yuav cem kuv heev lauj, yam khoom no tseem ceeb rau kuv heev thiab tseem ceeb rau kuv poj niam heev li. Thaum hais li no tag ces tus txiv tsev Npliaj Tsheej hais tias, Yawg, koj puas kam qhia kuv koj yam khoom ko yog dab tsi? Thaum no ces tus yawg ntawd thiaj li tsa kiag taub hau los mus ntsia tus txiv tsev Npliaj Tsheej na. Thaum tus txiv tsev no tham ces tus yawg ntawd mas yeej nyo hau nyem xuas pem xuas nrad cuag li neeg xuas ntses txhom ntses xwb. Ces thaum no tus yawg ntawd thiaj li tsa kiag taub hau los mus saib ces tus txiv tsev ntawd nws saib na, ub, ua cas tsis yog tib neeg, yog ib lub ntsej muag zoo nkaus ib tug tsiaj uas ntsej muag phem phem tas zog, nws twb tuag tau ntev ntev tas zog ntawd lawm. Ces thaum no tus txiv tsev ntawd nws thiaj li qw ib suab nrov nrov ces thiaj li hais tias, Ub, pab os, niag swm yeej dab tsi cas txaus ntshai ua luaj li. Thaum no ces nws tus niam loj thiaj li nyob ntawm nws ib sab thiaj li hais tias, Ub, koj txiv, koj npau suav los cas ua cas koj qw li no peb pab niam tub hnov tas li, tsis yog koj ntaus kub hnyiab ntaus txog dab tsi, koj sim piav peb mloog seb. Thaum no ces tus txiv tsev Npliaj Tsheej los yog tus hlob Npliaj Tsheej no thiaj li hais tias, Ub, koj niam, tsis tau qhia rau nej xwb. Puas nag hmo uas yuav tsaus ntuj ntawd kuv thiab Tub Kaus wb mus nim no ntaus ntses li ntawd ces wb mus txog rau ib suam dej uas yuav nqis rau tus dej Paj Tub no ces wb yuav mus hla rau ib tug me nyuam dej twb tsis loj thiab, tab sis qhov tseem ceeb mas nws yeej dav tsis tsawv tab sis nws tsis tshua tob na. Tus nyuam dej no ces kwv Kaus ntawd hla ces nws yeej hla qhuav ntxhias, nws kuj hais rau kuv hais tias raws li tus dej uas nws tuaj tuaj ntaus ntses, tus nyuam dej no mas nws tuaj hla hla kwm kwm ob peb zaug lawm, thaum nws tuaj kwm kwm ntawd mas tseem loj tshaj no. Ces zaum no twb tsis tau loj thiab, kom hla nyaj kuv hla tau thiab tsis ntshai no ces nws ua ntej loo lawm os. Nws ua ntej loo txog ntua tom plawv ces nws hais rau kuv tias kom nqis los es twb tsis tshua loj, dej twb tsis tshua loj, nws twb hla txog tom no twb tsis tshua loj thiab tsis tshua ceev ces tej zaum kuv mus dhau kawg. Tom qab ntawd kuv mus ob peb ruam rau tom hauv ntej xwb ua cas kuv zoo nkaus tsuj tau ib lub niag pob av lwj uas nyob rau hav dej ntawd ces kuv tseem npleem taw qhov ntawd los mus ces kuv cia li vuag tsis tau chaw tuav ces tib pliag ntshis ces kuv ho mus vuag tau ob peb tsob niag cev dej, cov niag txiv cev dej uas nyob rau hauv plawv dej li ntawd. Ces kuv pais vuag tau li ntawd na, ib niag khaub thiaj li tshum kuv qhov niag me me saum no tab sis no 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 los ua cas ntshav tsis tu lawm thiab ho tsis nco qab ras txog tsis tau tham qhia rau nej li. Ces thaum no tus niam loj kuj cem tus txiv tsev los yog tus hlob Npliaj Tsheej no ob peb los hais tias, Ub, koj txiv, koj twb mus muaj teeb meem li no ua cas koj ho tsis qhia peb? Es yog li ntawd koj tus npau suav li cas thiab? Ces thaum no tus txiv tsev Npliaj Tsheej no thiaj li piav tag nws tus npau suav rau tus niam tsev no ces tus niam tsev no kuj hais tias, Ub, yog li ko no tej zaum koj poob plig lawm os, txhob txhawj. Tag kis kuv mam ntes ob niag nyuam qaib nrad mam mus thov ib tug yawg peb tus yawg pem tuaj hu koj plig. Yawg tuaj hu plig tag tej zaum tsis ntshai. Ces tom qab ntawd ces tus yawg ntawd thiaj li tuaj hu plig na. Tag kis kiag ntawd ces tus niam tsev uas yog tus txiv tsev Npliaj Tsheej no tus niam loj thiaj li ntes kiag tau ib khub qaib thiaj pais thov lawv ib tug yawg nyob rau pem hauv zos pem tuaj hu plig. Ces thaum tuaj hu plig tag nrho li no xwb ces tus txiv tsev Npliaj Tsheej no pib muaj tus nim no a kas mob los yog pib muaj qhov tsis tshua zoo tshwm sim rau nws lub neej lawm lauj. Ces thaum tus txiv tsev no muaj tej yam tshwm sim txawv txawv, nws tab npau suav hais txog qhov yuav mus txhom ntses tas li thiab tsis tas li ntawd tej hmo uas qaim qaim li tas zog zoo li muaj leej twg los hu hu nws ntawm sab phab ntsa. Ces thaum los hu hu li ntawd ces nyob nyob muaj ib hmo qaim qaim li li hais ntawd ces tseem muaj ib tug neeg los hu nws. Lub sij hawm thaum tus txiv tsev Npliaj Tsheej no yuav hnov lub suab uas tus neeg los hu ntawd ces Nws tus niam tsev uas yog tus niam loj ntawd los tseem tsis tau tsaug zog thiab tseem tais tais khaub ncaws nyob rau nram taw txaj, ho nws los kuj tsis tau tsaug zog thiab tsuas yog lam qi qhov muag xwb. Ces thaum ntawd ua cas cia li muaj ib lub suab yog lub suab poj niam, tus poj niam hu ntawd mas ntxim muaj hnub nyoog kwv yees li 21 mus rau 22 xyoos xwb. Nws tseem tuav ntsees los yog tsi ntsees tus txiv tsev los yog tus hlob Npliaj Tsheej no lub npe hais tias, Au tij laug Npliaj Tsheej, tawm los wb rov qab mus ua si dua. Ces thaum no ces nws thiaj li tsa kiag taub hau mloog zoo, ces tus poj niam thiaj li tias, Au koj txiv, koj mloog dab tsi na, cas koj mloog zoo ua luaj li ko? Ces thaum no ces tus hlob Npliaj Tsheej no thiaj li hais rau nws tus niam tsev hais tias, Ub koj niam, koj puas hnov leej twg hu kuv na? Leej twg hu kom kuv tawm mus nraud es yuav nrog nws pab ua si no lauj, koj puas hnov? Thaum no ces tus niam tsev thiaj li hais tias, Ub dag ua luaj li ko na, ntuj teb ntuj tag hmo no es lawv twb pw tag, nim muaj leej twg hu koj ne? Kav tsij pw, niag laus txhob dag dag li ko. Thaum hais li no ces tus txiv tsev Npliaj Tsheej los yog tus hlob Npliaj Tsheej no thiaj li hais tias, Ub koj niam, hais tiag tiag ho, kuv nyuam qhuav hnov leej twg hu kiag kuv no tiag. Thaum no ces nkawd ob niam txiv sib ceg sib ceg los yog sib tham sib dag sib dag li ntawd ces cia li tag hmo ntawd lawm. Ces txij kiag hmo ntawd los ces tus txiv tsev Npliaj Tsheej los yog tus hlob Npliaj Tsheej no cia li ua npau suav hais tias, o, nws nyob rau ib tug dej loj loj tas zog. Zoo nkaus nws nyob rau plawv dej ua luam dej yuav ncav rau sab ntug tim no los dej ua luaj, yuav nce rau pem los dej muaj zog ua luaj, yuav lem rau sab nrad los zoo nkaus tsis pom sab ntug tim ub li, ces nws nyob rau hauv lub plawv dej ntas ntoov yees yi li ntawd xwb. Ces thaum nws ntaus npau suav thiab nws tab hais lus dab plos li no tuaj mus ces nws tus niam loj nrog rau nws tus niam yau ntawd lawv ho muaj ib co neej tsa uas nyob rau sab Duas Hoos ntawd coob coob thiab. Ces tus hlob Npliaj Tsheej no nws tus niam loj nrog rau tus niam yau nkawd thiaj li pais sab laj rau cov neej tsa, ces lawv thiaj li nrhiav tau ib tug yawg uas nyob rau pem hauv zos tuaj ua ib thaj neeb saib tus txiv tsev Npliaj Tsheej no. Ces thaum ua saib tag ces thiaj li hais rau lawv tsev neeg hais tias, o, hais rau nej na, thaj neeb no mas kuv ua mas twb tsis tshua tau ntxaws puas tsawg thiab. Kuv ua kuv tsuas mus saib nws xwb, tsis yog thaj ua kho, yog thaj ua saib seb tim dab tsi xwb no ces kuv ua pais txog ces lawv muab nej tus txiv tsev no ntes khi rau puag tom lub vos hav uas yuav mus rau tus dej Paj Tub, muab nws khi khi twb tau ntev ntev no lawm ces nws tej tes tej taw ua paug yig ho tej tes tej taw qhuav tag. Tsis tas li ntawd xwb, muab nws khi khi nws lub duav ces lub duav ces twb yuav tu lawm, tus me yuag yuag tas zog nyob rau puag tid xwb. Ces yog nej yuav kom daws tau nej yuav tsum nrhiav thaj neeb tsawv kiag na, thaj neeb no mas yuav tsum thaj neeb tsawv kiag, nchuav qe tej ntawd tsawv kiag los mus es coj los mus kho tiag tiag mas thiaj li tau nej tus me nyuam los yog nej tus niam no txiv tsev no na. Yog nej tsis ua tiag tiag li ntawd ces thaum no ces nej tus txiv tsev no ces ntshe yuav tag lub neej txoj sia, ces nej yuav pab tsis tau. Twb yog nej ua niam no ntxov thiab twb yog nej hais kuv ntxov es thiaj li ua mus pom li no. Ces thaum hais meej meej tseeb tseeb li no rau cov niam tsev thiab cov kwv tij nyob rau hauv ces lawv thiaj li hais kom ib tug hlob hu ua hlob Nyiaj Vaj no, tus hlob Nyiaj Vaj no mas txawj txawj nchuav qe tas zog. Ces thiaj kom nws nchuav qe tsawv kom tau ib tug txiv neeb zoo zoo tas zog, ces thiaj li tsawv tau ib tug txiv neeb uas nyob rau sab Loob Xas rau puag pem. Ces thaum no lawv thiaj li los ua ib thaj neeb loj loj ntawd kho tus hlob Npliaj Tsheej no, ces thaum kho tag ces tus txiv neeb ntawd thiaj li hais tias, o, nej tus txiv tsev los yog tus tub no mas yeej hais tas lus kiag hais tias nws raug mus nyob rau tid khi ntev dhau lawm ces ntshe nws yuav kom zoo thiab kom es tsis txhob npau suav li ntawd lawm mas tej zaum yuav yog ntev thiaj li yuav zoo na. Dhau qhov no mus rau tom ntej mas kuj tsis tau paub puas tsawg thiab, tab sis nws yuav pib mob ib ce zuj zus tuaj mus. Thaum no mas nws tsuas yog nkees thiab tsuas yog npau suav phem hais lus dab plos thiab tus neeg tsuas yog txawv xwb. Txuas ntxiv no tom ntej mas nws yuav mob ib tes taw yuav mob ib ce tuaj mus vim nej tus neeg no ces lawv muab kaw ntev dhau los lawm. Tab sis kuv twb mus txo thiab kuv twb mus nim no txhiv nws tej txim txhaum tej ntawd los tag, lawv hais tias nws nyiag lawv li khoom es lawv thiaj muab nws khi li ntawd cia tid. Tom qab uas tus yawg nws saib tag ua pom meej tseeb li ntawd ces tau peb hnub tseem tom qab xwb ces raws li tus hlob Npliaj Tsheej nws tau tham rau kuv, nws pib muaj qhov mob tes mob taw mob nws tus nim no txha nqaj qaum, mob ib tog zuj zus ntawd tuaj mus lauj. Ces thaum mob hav hav li ntawd ces tus yawg nim no los yog tus hlob Npliaj Tsheej no nws hais nws yeej mus tsis tau kev li lawm, nws yeej pw rau saum lub txaj lub chaw yeej nti tsis tau li lawm lauj. Ces tom qab mob mob li ntawd kam yog ob lub hlis ntau ces nws mam pib zoo zuj zus, mam mus nqa tshuaj thiab mus nrhiav tshuaj uas cov niam tshuaj txiv tshuaj paub txog cov tshuaj ntsuab tshuaj Hmoob ntawd nyob rau lub zos ntawd los yeej muaj coob thiab, ces mam sib tw nrhiav tshuaj ntawd los rau nim no tus hlob no da los yog tus txiv tsev Nplej Tsheej no da thiab los ntxuav. Ces kam yog tu tu muaj ob lub hlis txwm nkaus lauj, ces tom qab thaum yuav zoo ntawd no mas kuj tshwm sim ib qho. Vim hais tias raws li nws tham mas nyob rau hauv lawv zos hauv hmo ntawd ntuj kuj los los nag ib hmos kaj ntug plaws. Ces thaum sawv ntxov ntxov ntawd ces muaj ib txiv tub yog cov kwv tij Hmoob Xyooj nyob rau hauv thiab. Nkawd ib txiv tub ntawd tseem sawv ntxov ntxov yuav los mus ntaus ntses nyob rau tus dej Paj Tub thiab, ces nkawd kuj sawv ntawm zos ntawd los mus. Ces thaum ntawd mas nkawd ho caij nkoj hla xwb thiab no na. Ces nkawd thiaj li caij nkoj hla ntug dej ntawd los mus rau tus nim no dej loj uas yog lub hauv paus dej loj uas ntws puag pem ub los tshwm rau nram Pas Tauv nram no. Ces nkawd nyuam qhuav los muab nkoj nres kiag tsis deb ntawm tus dej uas nim no tus txiv tsev los yog tus hlob Npliaj Tsheej nws npleem taw ntawd. Ces nkawd tseem rov qab mus kiag zoo ib yam tus txiv tsev ntawd mus thiab, nres nkoj los yog nres tib qho chaw ntawd ib yam nkaus xwb thiab. Ces nkawd los mus txog ntua rau ruam dej ntawd ces yeej pom pom kev lawm raws li tus me nyuam tub ntawd hais. Nws txiv ces ev rawv lub vas, ho tus me nyuam tub ntawd ces muaj hnub nyoog li yog 10 xyoo mus rau 11 xyoos lawm thiab, nws sia rawv lub pob tawb xoo thiab. Ces mus txog ntua rau qhov ntawd ces nws txiv nyuam qhuav mus ua ntej hais rau tus me nyuam hais tias, Me tub, ntuj los nag ib hmos no lawm, dej loj loj, koj nyob twj ywm kuv ua ntej seb nim no dej puas ceev na, yog tsis ceev no ces koj mam lawv qab los, ho yog ceev no ces kuv mam los koj los yog paj paws koj ces wb mam los mus. Ces thaum no tus txiv ntawd no mas nws los mus sim seb cov dej puas ceev na, vim ruam dej los yog rem dej ntawd no mas ib txwm caij ntuj qhua yeej tsis muaj dej li. Yog ntuj los nag loj loj mas thiaj muaj dej txawm ntxhee daj rhuv thiab, tab sis dej mas ho tsis tob li hais, koj kwm rau hauv ces tsuas txij duav tej ntawd xwb. Thiab tsis tas li ntawd, hnub ntawd nkawd pais los dej twb tsis loj loj thiab, raws li ob kwv tij uas tuaj pom thiab tuaj pab tus me nyuam ntawd, nkawd kuj hais tias dej kuj tsis loj loj thiab, yog muab hais los kiag ntshe twb tsis loj ib yam thaum ntawd tus txiv tsev los yog tus hlob Npliaj Tsheej no tuaj npleem taw li ntawd. Ces thaum ntawd leej txiv hais tas li ntawd rau tus tub ces leej txiv tseem tso lub vas thiab kom tus me tub ntawd sawv rau tim ntug no es nws mus ntsuas seb dej puas ceev. Vim tus txiv tsev los yog tus nim no kwv tij no no mas nws yeej ib txwm tuaj tuaj ntaus ntses nrhiav noj rau suam dej suam roob suam hav ntawd lawm, tab sis nws ho nrog lwm tus tuaj xwb. Ces thaum ntawd nws ho tuaj nws ib leeg nrog rau nws tus tub xwb ces nws kuj tsis tau paub puas tsawg thiab, nws thiaj li nqis mus rau hauv mus sim seb dej puas ceev tso, yog tsis ceev es nws tsaws laib nws tus me nyuam thiab pus tau nws lub vas ces nws mam los tsaws tus me nyuam thiab pus nws lub vas los mus hla no na, raws li leej txiv hais rau tus me nyuam uas nyob rau ntawm ntug dej ntawd tos. Ces thaum no ces leej txiv nyuam qhuav mus kwv yees li ob dag deb rau tom hauv ntej xwb ces tab tom txog ntua ntu uas thaum ntawd tus hlob Npliaj Tsheej no nws npleem taw ntawd na. Ces tus txiv tsev no cia li npleem zoo nkaus npleem taw ib yam nkaus li nws thiab raws li tus me nyuam no piav. Nws txiv ces cia li npleem taw li ntawd ces cia li nrog dej mus li lawm lauj. Ces thaum no tus me nyuam ntawd tsuas tau hu ob peb suab hais tias, Txiv, koj ua li cas lawm, cas tsis pom koj lawm, koj ua li cas, koj mus qhov twg lawm? Ces thaum hu ob peb suab li no leej txiv tsis teb tsis hnov ib lub suab sab qhov twg li ces tus me nyuam ntawd los zaum tsaws quaj ntawm ntug dej lauj. Ces twb quaj quaj ib tag kis laus lawm ces mam muaj ob kwv tij uas tuaj ntaus ntses ces nkawd mam lawv qab tuaj. Ces nkawd tuaj txog rau qhov ntawd ces nkawd tseem pom tus me nyuam ntawd nyob rau ntawd ces nkawd tseem hais tias, Au, me nyuam, koj nyob dab tsi ntawm koj? Koj ib leeg xwb los koj nrog leej twg tuaj? Koj hla tsis tau dej, lawv mus tas lawv tsis tos koj los ua cas koj quaj luaj koj nyob ntawm koj no? Ces thaum no tus me nyuam los yog tus me tub ntawd pom kiag ob kwv tij ntawd ces thiaj li tig loo ntsia ces thiaj li hais tias, Au, tij laug, kuv txiv es mus qhov no rau hauv, kuv txiv cia li tsis los lawm es neb pab mus xuas hauv seb puas pom kuv txiv thiab pab mus hais kuv txiv hauv seb kuv txiv nqis no hauv es kuv txiv cia li tsis tawm li lawm, xyov kuv txiv ua li cas li lawm, kuv txiv twb mus ntev ntev lawm. Ces thaum no ces tus tij laug uas muaj hnub nyoog zog, muaj hnub nyoog kwv yees li 25 26 xyoo ntawd thiaj li tias, Au, koj txiv mus puas ntev lawm mas thiab dej twb tsis loj ne es koj txiv mus hauv no koj txiv yuav mus ua li cas? Thaum no ces tus me nyuam hais tias, Kuv txiv wb twb tuaj puag ta ntxov ntxov lawm, puag ta wb tuaj mas dej loj loj tab sis tam sim no dej twb tsis loj lawm es kuv txiv mus rau hauv lawm. Ces thaum ob kwv tij ntawd tuaj txog suam dej los yog ntu dej ntawd no mas tus dej no nws twb ntshiab zog lawm na, twb ntshiab zog lawm. Ces nkawd thiaj sam sim tso tsuag tsuag nkawd tej nyuag tawb xoo, tej nyuag khub thiab tej nyuag vas uas nkawd ev tuaj ntawd tso plhuav ntawd, nkawd tseem sib tw dhia mus vos hauv Ib pliag ntshis ntev loo li ib xuab moos tawm tej ntawd, tej qho nyuag tob zog ces txij qhov tso ces nkawd yeej vos tag yeej tsis pom leej twg nyob hauv li. Thiab tsis tas li ntawd, ntawm ruam dej uas lawv hla hla ntawd mus tshuam rau tus dej Paj Tub loj es mam nqis rau nram Pas Tauv uas mus tshuam kiag rau tus dej loj xwb na. Ces kam yog muaj li 20 mev ze rau 30 mev ntawd xwb ces muab hais los kuj tsis deb thiab. Ces thaum no ces nkawd yeej vos tag ib puag ncig uas nyob kwv yees li 11 12 mev ntawm tus me nyuam hais ntawd tag nrho yeej tsis pom li lauj. Ces thaum no ces nkawd thiaj tias, Me tub, puas muaj tseeb li koj hais tiag mas? No ces nws hais tias, Yog kawg, muaj kawg. Ces qhov ob kwv tij ntawd ntseeg no mas vim yog lub vas uas leej txiv thiab tus me tub nkawd coj tuaj ntaus ntses ntawd kam yog muaj tsib lus tawm ze rau rau lus diam. Ces nkawd ntseeg tau hais tias lub vas ntawd mas tus me nyuam ntawd yeej nqa tsis tau lub vas ntawd ib zaug li uas tuaj txog rau qhov ntawd thiab nws ib leeg xwb nws yeej tsis lam nyob rau qhov ntawd. Ces thiaj li coj tus me nyuam ntawd los rau tom tsev tom zos tom no ces thiaj los noog na has cov neeg nyob tom zos no uas yog lub tsev neeg uas tus txiv tsev poob dej xiam li ntawd ces nws tus niam tsev los yeej hais tias nkawd ib txiv tub yeej sawv ntxov ntxov uas mus qiv cav tej ntawd, qiv lub cav uas yuav coj mus rau lub nkoj, nkawd yeej ib txiv tub yeej sawv ntxov ntxov tuaj mus qiv li ntawd yeej tuaj mus li hais tiag lawm. Ces tom qab uas noog tau meej tseeb hais tias tus txiv tsev poob li ntawd ces mam hais cov kwv tij nyob rau tom zej tom zos no muaj kwv yees li 17 18 leej. Lawv thiaj li vos tag nrho suam ntawd kam yog ib tav su dua tsaus ntuj ntais kiag ntawd yeej vos tsis pom leej txiv li lauj. Ces twb tau li plaub hnub tom ntej uas tshav tshav ntuj, ntuj nag twb tsis tshua los los yog ntuj twb tsis los nag ntawd lawm ces muaj ib tug yawg, tus ntawd mas ho yog yawg nrauj xwb, nws ho muaj kam yog cuaj leeg me nyuam diam tab sis nws ho nrog nws tus tub hlob thiab tus nim no nyab hlob nyob. Ces lawv peb leeg ntawd lawv mam mus khawb qos sab ntug dej tim ub ces lawv los ces tus yawg ntawd mam pom no na, vim tus tub tsav nkoj cav ho tus yawg ntawd ho nyob rau nruab nrab, ho nws tus niam tsev ntawd ho nyob rau pem taub hau ces tus yawg ntawd mam ntsia pom nim no lub cev uas tus txiv tsev Hmoob Xyooj ntawd los poob dej li ntawd. Ces thaum lawv muab tus txiv tsev coj los ua dab ua qhua tag li ntawd ces tom qab ntawd ces tus nim no hlob uas nim no Npliaj Tsheej no nws mam zoo. Ces raws li tus hlob no nws piav rau kuv mas lawv rov qab los saib ib zaug los ua thaj neeb saib ib zaug es thaum nws zoo kiag ntawd rov qab los ua thaj neeb saib thiab kho ib zaug ntawd mas hais tias twb yog tus nim no tswv tim tswv nyob rau ces kaum dej kaum hav ntawd es nws los muab tau tus txiv tsev Hmoob Xyooj no mus theej nim no tus hlob no lub nim no txim los yog lub nim no theej txhoj lawm, nws lub txhoj uas los raug li ntawd lawm. Ces thaum los theej li ntawd ces nim no nws thiaj li zoo tes zoo taw thiab thiaj li zoo tu qab li ntawd lawm. Ces thaum paub meej paub tseeb hais tias o, tej teb chaws ntawd yeej muaj muaj li no, muaj muaj cov tsiaj hav dej no kawg kiag, muaj muaj li no kawg no ces lawv thiaj li nyob tsis tau sab teb chaws ntawd, lawv thiaj li khiav los mus nyob rau sab Nus Hais. Ces thaum lawv nyob rau sab Nus Hais ces nws tus tub hlob ho tau hauj lwm nyob rau yav Xa Nwam, ces tsis tas li ntawd ho los yuav nyab yuav poj niam nyob rau Xa Nwam ces tus hlob no lawv mam tsiv teb tsaws chaw ua zaum thib ob kiag qhov ntawd los mus nyob rau sab Xa Nwam. Ces thaum lawv nyob li ntawd los mus ces lawv kuj tsis yog nyob ze dej loj vim tus txiv tsev los tus hlob Npliaj Tsheej no ces nws yeej tsis nyiam dej thiab ces nws yeej tsis nyob ze dej loj li. Ces thaum nws hnov txog kuv zaj dab neeg uas xwm txheej hais txog lub zos 516 Pas Dej Tauv no ces nws thiaj li sau ntaub sau ntawv rau kuv ces nws thiaj li muab nws zaj dab neeg los ib ntu neej ntawm nws no coj los rau kuv kom kuv muab piav rau nej sawv daws tau mloog hais txog lub nim no zos Pas Dej Tauv uas lawv nyob puag xyoo 1983 84 los mus rau 1990 ntawd. Ces tsis tas li ntawd xwb, raws li tus nim no hlob Npliaj Tsheej no hais, lawv nyob rau hauv lub zos nyob rau sab Dua Mhoo ntawd mas ib xyoos puag ncig no mas cov neeg poob dej rau hauv mas yeej yuav tsum yog ib leeg mus ham peb leeg no thiaj li dhau xyoo ntawd. Yog tsis muaj li ntawd mas ib xyoos ntawd mas yeej tsis dhau li na, yeej yuav tsum muaj neeg poob li ib leeg txog peb leeg no mas thiaj li dhau mus rau lwm lub xyoos. Ces cov neeg nyob rau hauv mas yeej yog nrhiav noj nrhiav haus raws tus dej loj los yog raws lub nim no pas tauv no xwb. Ces thaum ntawd lawv ho tsis txawj dej thiab lawv ho nim no nyob tsis taus rau sab ntawd ces lawv thiaj li khiav los mus li hais li ntawd. Ces tom qab thaum lawv los mus nyob rau sab Nus Hais los mus rau sab nim no Xam Nwam li ntawd ces yeej tsis muaj tej nyuag teeb meem tshwm sim uas zoo li yav tas dhau los uas nyob rau sab teb chaws Dua Nhoos los yog sab teb chaws Pas Dej Tauv ntawd lawm. Yog li ntawd kuv tsuas muab zaj no tham ua ib zaj dab neeg uas luv luv hais txog tus hlob no ib ntu neej pub rau nej sawv daws tau mloog xwb. Kuv ntseeg tau hais tias muaj cov niam cov txiv nrog rau cov phauj yawg laus txhua leej txhua tus, muaj nej coob leej ntau tus uas nyob rau lub teb chaws no dhau los mus, Vam thiab cia siab hais tias nej mloog txog los thov nej ho pab txhawb nqa kuv tus tham thiab lwm niaj lwm zaus kuv thiaj muaj siab nrhiav los yog noog txog tej nyuag dab neeg xwm txheej txawv txawv no coj los tham pub rau nej sawv daws tau mloog thiab. Tom qab no kuj thov ua tsaug rau tus hlob uas nyob rau sab Xam Nwm ntawd tau muab nws zaj dab neeg no rau kuv thiab nrog rau tsoom mloog thoob plaws qab ntuj thiab thov ua tsaug ntau ntau.